able. God is able. Ndiye ndahlalwa kule veki, the past week ndisendlini ndingenzi into, ndiye ndahlala ngamazwi. In fact, ndiye ndane-conversation noMoya Ngcwele about salvation. It was Wednesday, if not early Thursday, where I had an encounter naye, and he was asking me, Okuti, above everything that you are doing, above things ezenzeka ecaweni, are you still born again? And then I tried to listen to him, but iyaphi lento andixelela yona? Is it a sermon, or is it something that I need to study further and try to find the ways but understand about uthi? And I've noticed that siye sibe comfortable ecaweni nakwi-system yecawa. Silibala ukuzibuza umbuzo that ingaba sisasindisiwe na. Ikhona ke itrap evamile ukubekelwa abantu that are called or gifted, or abantu abasevayo ecaweni, okanye abantu bekudala besecaweni, ukuthi the more God begins to use them, xa uThixo basebenzisa besebenza endlini kaThixo, besenza izinto endlini kaThixo, balibale i-primary thing which is called salvation. Umuntu aphile nje, umuntu alibale ba as a child of God, you must always examine yourself ba ingaba na usasindisiwe. Ndiye ndathi ke kwabe khona Friday that if you own a car okanye wakhe wanemoto, you understand that as imoto lezithi after 15 kilometers kanti imlo bemosha level the driver it after the service after 15,000 yeah, after 15,000 kilometers bendizama ukubiza umuntu andiservisele imoto. Hallelujah. So I knew while I was driving that xa imoto amisondele kula 15,000 kumele ndithenge izinto okanye ikit yokuservice, because imoto inyanzelekile service. Because if andiyiservice ndizoba nengxaki nayo ndiqhube ebusuku. And into ebuhlungu ngemoto tato David, emini imoto yakwazi ukuba right, ebusuku usuthi uyazidrivela nje ube stranded ethafeni ngento ngoyipreventile if you pay attention to small details. Now lona ke ndizama ukuthi kuwe namhlanje siyakwazi ukuba secaweni, sibe active ecaweni kanti asasindiswanga. Hallelujah. Kanti sathini? Ufumaniseke igathering yabantu abaze kuThixo, bayamthanda kuThixo, but bona in their personal space abasindiswanga nje. In the church, the setup yecawa ke setup elihlobo. Others, they love their men of God. And akukho sono sokuthanda umfundisi. Hallelujah. Ufumaniseke umuntu is committed to a church, is coming to a ministry because of uthanda indlela umfundisi ashumayela ngayo. Bakhona abantu abathanda mna ngasengashumayela ngasengicule cha. Yabaza abantu abanjeya bathi xa bethi yazi utata akacula uYesu la nganomphefumulo namhlanje icawa ndivanga like baculela kamnandi. Hallelujah. Babe khona abathanda xa ndishumayelayo. Utata ushumayela namhlanje omnye athande nje the gift of deliverance, but iyecaweni nam utata uza kuthandazela. Ufumaniseke aba bantu babambeke izinto ezikumfundisi, but them personally they are not saved. Onke abanjwe irresponsibility anayo ecaweni, kube iasha into emzisecaweni kuzo-asharisha. And ufumaniseke lo muntu is so committed in doing the role ayinikiweyo ecaweni, but yet lo muntu akasindiswanga. That's why it's easy for them ukunxila ubusuku bonke. Ndiyaxolisa abanxilani benza ngecukweni namhlanje. Ukunxila to get drunk the whole night. Afika azonxiba black and white. Hallelujah. Andithi banxibe andithi ndiyashumayela bazalwane, andithi umfundisi ningajongi bona ndenza umzekelo. Hallelujah. Ufumaniseke aba bantu, they are only committed to what they are doing. Ngapha kwento abayenzayo
akulukho usindiso. Ongeke kuba enikwe isikhundla ecaweni, and then ufaniseke into emenza emnika drive yokuze ecaweni, but no, but ndiyaklina, ndiyacula, ndiyathini. But if singambuza uba ingabe usindisiwe na, akwazi uphendula lo mbuzo. Na uma ngicela wanti buza uba waqala ngamfeke uba indoda ingabe usasindisiwe na. Hallelujah. I had to look in the mirror and ask this buze ke number, yes, ingabe usindisiwe na. Hallelujah. Because ndiyonqena ukusetyenziswa nguThixo abengazi incwadi zakhe. Imagine that sikhupha testimonies that siya stadium, we are winning souls. Kanti siwina imiphefumulo kudingakala kuwinwe thina qala. The Bible says alikho igama esinikwe lona esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. So that is an entry. When we come to Jesus, we come to our salvation. And then as a child of God, you need to reach a level up. Awusa excitedwa zimiracles. Awusa excitedwa into Thixo akwenzela yona. Awusa excitedwa into kuyifuna at least uyifumene ngoku. You come to him as you are. Ndibabuzile Friday, Dr. David Mungeko Friday. Ndibabuzile Friday, if God can give you millions, will you find ways zokuze ecaweni? If God can give you millions. Bakhona abantu abakhonza uThixo baze ecaweni kwabelambile. But the moment God gives them bread, ababona isizathu sokuza phi? No, ningabe shocked. Ukhona umfundisi sizoyithetha kuyangihlekisa. Ukhona umfundisi lempombo ovale icawa kube wine ilotho. Hallelujah. Phakho lecala dok uvale icawa lempombo uwine ntoni? Ilotho. Lexa ebuzwayo ba why uvale icawa nje uthi no, imali endinayo zange ndanikwa intoni? Icawa. And then not in this does ubuza ba hele ndoda kanti ibishumela kangaka aniqondi bisindisiwe. In other words, bakhona abantu xa bezifumene izidingo zabo abasabona isidingo sokuza kuKristu. And then ndibuza wena ke ngomuntu uhleli phansi ba ingaba if God can decide to give you all your prayer requests, would you find ways ukufika ecaweni? Because bakhona nyala abantu ke abakhonza kuba benengxaki. That's why xa ingxaki zabo zilungisiwe abasabona isidingo sokuza phi ecaweni. Xa ulethola umsebenzi athi ndiyaphangela ngokumna. Omnye xa etshatiwe hayi ndinomyeni ngokumna. Omnye xa into zimhambela kakuhle athi sibhizi thina. And then loo nto ifundisa ukuthi uThixo ungxame ngokunika abantu izinto kanti abasindiswanga. That's why abanye abantu izinto sizithandazela lapha ecaweni. But when they need to celebrate izinto uThixo abanike zona, they go to taverns. And ndafunda ungabaqumbeli pho ndaqonda kuba abantu banikwe izinto nguThixo bengasindiswanga. Now, as a living hope, we just need to pump some bricks in use of the hands. They call it speed base. Speed base is strong too much. Nobody base 120. Must case main. This case pump some brick. This case pose and na ngaba sisasindisiwe na. And then if you have man ba ukhona wakasindiswa ncamo, sumenze na yasindiswa. Hallelujah. Uthi Paul in the church of Romans, uthi for them now there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Akukho ukugwetywa kwaba kuKristu Yesu. In other words, kuyagwetywa ngaphandle. Umgwebo come in different levels. Maybe what Julanza can explain umgwebo comes in different levels. Bakhona abantu abaphilayo, but still they are facing judgments in their lives. Whatever bayidingayo, whatever bayifunayo, it can't come to them. But now Paul is saying that for them there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. In other words, xa sifika kulo Yesu, sifika indawo yokuphephela. Xa sifika kulo Yesu, sifika ikhaya. Xa sifika kulo Yesu, sifika ihlathi. Apho nobe sileqwa ngaphandle. But the moment singena kwa Yesu, ithi iBhayibhile akukho ukugwetywa. Akukho ndawo enokuphumla njengendawo ekuthiwa kukaYesu. Siyavana bazalwane.
mandiphinde le nto for